böcekçiliği ve işletmeciliğin yapıldığına dair bilgiler var. Tabii İpek yolu üzerindeki Hatay falan da buna dahil. Eğer bundan ilgili bir sunu falan hazırlanırsa bu yol üzerindeki illeri de dikkate alırsanız çok değerli bir sunu hazırlanmış olur. 20. yani 1909 yılı falan dönemlerinde Osmanlı İmparatorluğu'nun döneminde 44 vilayette ipek böceği yetiştiriliyormuş. Ve üretilen ipek koza miktarı 15.478 tonmuş o zaman. Ve Bilecik'te de 3.436 ton üretim yapılıyormuş. Ve Bursa'dan sonra ikinci sıradaymış. Şu anda Diyarbakır, ondan sonra Antalya, sonra Bilecik geliyor yine üretimde. Ama bu İpek'ten ilgili Çin'in böyle suni şeyler falan da üretmesi nedeniyle büyük dalgalanmalar meydana gelmiş. Düşüşler meydana gelmiş. Şu anda da yine durumu itibariyle 3. sıralarda Bilecik ili. Desteklenen bir tarımsal faaliyet ki daha dün Başbakan'ın bu hibeler konusunda tarımsal faaliyetlere desteği konusunda mantarda ayrı bir yer almıştır. Mantarda orada dile getirilmiştir. Şimdi ben bir de son mesela geçen yıl itibariyle 23 köyde ki bu köyler Gölpazarı, Yenipazar, Merkez, Osmaneli, İnisar, Söğüt ki en fazla üretim İnisar'da 11.050 kilogram civarı. Ondan sonra Osmaneli geliyor, Gölpazarı geliyor 1813 kilogram. Şimdi bir kutu yumurta kutu halinde bunlar ücretsiz olarak veriliyor ve bunlardan da ülkemiz şartlarında 750-800 kilogram dut yaprağına ihtiyaç oluyor. Yani diğer bir deyişle 40 dut ağacı gerekiyor. Bir kutu ipek böceğini beslemek için. Üretim her yıl Nisan ayıyla başlayıp Mayıs ayı sonuna kadar yani yaklaşık 35-40 gün sürmekte ve üreticiye eğer 10 kutu ipek böceği alırsa, bunu yetiştirirse 10.000 lira civarı bir gelir elde ediyor. Bunun yumurtası ücretsiz veriliyor. Yine satın alırken de buna bir destek veriliyor ve neticede de 10.000 lira civarı bir gelir sağlanıyor. Tabii ki bu faaliyet mesela kırsal bölgelerde evinden, köyünden ayrılıp kırsal bölgelerde evini barkını terk edip büyük şehirlere göç edenleri evinde, köyünde tutmak için ki ben o zaman Diyarbakır Dicle Üniversitesi'ndeydim. Tarım Bakanlığı 2000'li yılların başından itibaren orada bu anlamda büyük bir faaliyet göstermeye başladı. Ki o faaliyetler sonucunda da şu anda Türkiye'de en fazla üretimin olduğu yer burası. Burada da orayla irtibatlı olarak faaliyetler devam etmekte. Yani her şehir kendi başına değil, buradaki bir arkadaş Bursa'yla da ilgileniyor, Diyarbakır'la da ilgileniyor. Böyle de bir organizasyon olan bir faaliyet. Ve bu şekilde düşündüğümüzde köyünü, barkını terk etmesin, başka yerlere gitmesin, 35-40 günlük bir faaliyetle yaklaşık 10.000 lira civarı bir kazanç sağlayabilecek faaliyet. Daha önceden önemli miktarda kişi buna iştirak edip de para kazanırken zamanla bunun sayısı düşmüş. Burada da bu düşüş çok ileri seviyelere gelmiş. Şimdi amacımız bunu geliştirmek. Bu arada da
bu ilde bu işin liderliğini yürüten arkadaşın ifadesi, bazı köylerde bu faaliyet sürüyor ve onu yapanlar da 50-60 yaşında insanlar. Öldüğü zaman o faaliyet orada duruyor. İşte köy sayısını da verdim. Az miktarda köyde bu faaliyet sürüyor. İnşallah bizim de bu faaliyetimizde öğrencilerimizi yetiştirmenin yanı sıra gelecek yıllarda yine İşkur falan vasıtasıyla verilecek eğitimlerde inşallah bunun üretimini, bununla uğraşanların sayısı artacak. Evet, fidan dikerken de evet, gel bakalım. Geçen de diktim, bizim yemekte diker alıyoruz. Evet, ne yapıyoruz? Dikleri bekleyeceksiniz. Biliyorsunuz ipek böceği dik yapraklarıyla beslenen bir hayvan olduğu için bu anaslarımız yaprağı bol olan bir anaç. O yüzden ses Evet, bu da şey... Samet aşağıdan makromakasla getirelim. Şimdi arkadaşlar bunları dikerken tabii ki bu gördüğünüz noktalara kadar eğer burada ne yapmış? Bir aşı yapmış. Buralara kadar toprağa bunu gömüp etrafını kapattığımızda bir sorun yok. Yalnız dikerken de bu kökler bu şekilde bastırılmayacak. Kökler asılı duracak. Bu şekilde duracak ve evet, etrafı doldurulacak. Ondan sonra da yanına burada gördüğünüz gibi böyle evet destek amacıyla çubuklar konacak ve ondan irtibatlandırılacak, bağlanacak ama gövdeye sıkı saracak şekilde değil. Ondan sonra da bu can suyu verilecek. Can suyu verdikten sonra zamanı geldiğinde yine sulamalarla bunun gelişimini sağlayacaksın. Bu hemen karşıda buranın daha önceki lojman olarak kullanılan yerde ipek böceğinin tohumlarını orada kutuları işte alacağız. Onlardan sistemi kurup orada yetiştireceğiz. Ben Mersin'de çalışırken Silifke'de bir öğretmen arkadaş vardı. Evinin bir odasını bu işe ayırmıştı. Ondan sonra da neler diyordu? İyi para kazanıyorum yani. Ben öğretmenlik gibi bir para alıyorum diyordu. Demek ki o kadar karlı bir iş. Bakımı falan zor değil. 35-40 günlük. Yalnız kimyasaldan, sigara, şunlar bunlardan uzak tutmanız lazım. Onlardan etkileniyor. Evet, getirdiniz mi? Getiriyorlar hocam. Öğrenciler diyor. Bunu biraz daha kadar... Onlar gelene kadar biz bitiririz ya. Baksana hem de. Hocam derinlik. Böyle 50-60 santim. Evet. Yeter. Şurada şimdi bunun etrafına toprak dolduracağız. Yalnız öncelikle bir gübre de tabana fosforlu ve potasyumlu gübre vereceğiz. Azotlu gübresi daha sonraları. Bu tutup sürmeye başladıktan sonra gübreler nerede? Burada hocam. Hani gübre? Bu. Gübre hani? Burada hocam. Tamam. Sulandıracak mıyız hocam? Hayır, sulandırmaya gerek yok. Normal. Normal. 50-60 gram. Hocam Ben dedim ya bir kapayalım, bir bardak. Kapak falan değil de arkadaşlar böyle bir şey yaptığınızda gübreleme falan bunlar miktarı falan belli olan uygulamalardır. Dolayısıyla bir bardakla olsaydı bunun içerisinde bir 50-60 gram potasyum, 50-60 gram da fosfor. Bunu biz böyle toprağa
Evet. Organik olsa daha iyi olmaz mı? Fosfor nerede? Evet, ahır gübresi de olur. Şu anda vardı ama o da yaş. Yani olgunlaşması lazım. Yaş olunca da Aynı şekilde değil mi hocam? onun kimyasal faaliyetler başlayınca bu sefer kökleri yakar. Bu diğer gübre mi? Evet hocam. Fosfor mu? Yani gübre. Bu Bu aynı değil potasyum. hocam. Onda üstünde öyle yazıyordu. Bu toz olanı. Öyle dediler. Ne diyor? Hangi gübre diyor? Şeyde Bekir abi baktı. İkisi de dedi toz olan dedi farklı dedi. Güzel. Evet, şunu gübreyi biraz şey yapar mısın? Karıştırır mısın? Topraktan şunu biraz şey yap. Şimdi gübreyi verdikten sonra da toprakla karıştırıyoruz. Biraz da üzerine toprak atar mısın? Tamam. Tamam, çok şey yapma. Evet, şimdi bunun etrafını doldur bakalım. Yarım saat. Hocam peki bu işlem ne kadarlık bir süreç? Yani burada tahminen ne kadar ay ya da yıl sonra böcekçiliği başlar? Efendim? Yani ne kadar sonra bu diktiğiniz fidan yaprak verecek ve ipek böcekçiliğinin başlaması? 2-3 yıl sonra yaprak ver ama dediğim gibi her şey yaprak